Hamu akadongan sahuria sadarion ima parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Tongodo akka sahita diusung ibana. Jala akka pardangolat tadi porsan. Alai anggorohat tamadok. Debatado mamicang mamukul dohot pasipalibana. Hape alani pangalasyota ibana tartulang. Dinahedi hajahatota ibana mabuka. Luhut dohita lilu songo biru-biru. Ganup masih todong dalam nabi. Alai hajahaton nihita sudina dihonahot jahuba tu ibana. Iadung dilehon hosana bahe pelia perdengganan. Gabi majadi malomo ni rohani jahuba marhite-hite tanganna. Sudi hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Yesus. Tu bagasan hamamatena dohita tardidi. Atong naung tartanom dohita rap dohot ibana marhite-hite padidioni tu bagasan hamamatena asamar parangi hita de bagasan ngulu nai baru. Puji ma ibana hamu ale akka naniasianna. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nagabi pangoloy do Kristus pay mamate pola tung mate tarsilang di dia akka sorokmi ali hamatean di dia pangagoommu ali banuatoru. Haleluya. Oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsad dosa nami
Na jongjong do hami di jolom marningot to na tergatungi. Takas do waktu si hami hababir ni natinomu di dolog Golgata. Tukido hami marningot dosa nami nama korhon hamamatemi. Asi maroham urupi mahami asagabi upani halo jommu hami. Amin. Tangi hok kamuma patik ni dibata di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Natar surat di Rom bidu onom ayat 10 sada songonom mahatana. Sumatusima rajumi hamu dirimuna songon nang mate didosai. Alai mangulu di debata di bagasan Kristus Yesus. Atong rap mangidugugo mahita sia Tuhan debata. Saya pargogoi mahan mengulang nama tepat.
Latopoti madusata nagodangi tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nadi banua gicang para siroha na sumurong. Namadok mauliate mahami tuhosian nasa rohanami. Ala dilehoko anakmu nasa sadaitu hamatian humoko pami. Asa unang mago na porsia di ibana. Alaya sa hanguluan nasa liling nililing na di nasida. Ali Tuhan Yesus tatap mahami akan marsak dison natuki marningoto na tergantung di hau parsilangi. Huboto hami donaikon maanaon na tinomi. Alay tung asido roham di hami. Ditubusodo hami siaburan di dosai. Pola mate ho humokop pami. Sayuhir hom tutod dinami pakokok mi di hami. Ang giat hupau bahami rohanami nasotama. Asabadia hami dia dopamu. Gabe upani na tinomi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala pardinggan basa do cakuba. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahit tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna. Asini roha ni Jahoba di akka nama kabiari ibana. Hasang hapon mah di debatana di kijang. Hatani debata turpuk epistel di parpungat tasadarion tersurat di Pesalmen bidu 22 ayat 2 rodi 12 songonoma hatana. Ali debataku puasa tung tadi konomu ah. Sai madau-dau do akahatani anggu konsian hatu aku. Alai nabadia do anggoho marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Marhabosan kubo do akka kopnani osdor nasida. Jadi paloho do nasida. Tuho do nasida mangangguhi jadi malua manasida. Marhaposa tuho do nasida jadi dang tarura. Alai dia nama yang boa. Bedejo. Sudi akka namar nidaau marekelekeli honau di pangangang do babana kukut mangupir-upir. Jehovah manian di pasangan
asa di kalua ibana panguluman yang ibana aile modo rohana midai Hodo tongon namanay tao siyan apuan si papos rohaku mangocok bago ni dainang. Dumtubu aus sai hodo parsigat tuhaku siang butuhan midai nang dokter sai hodo diba Unang madaw-daw ho sianaw ay donok nama parmaraan ay soadong si partupak. Imasahat na martua duakan na tumangihon hata ni debata jala nau pioksa. Amin. Taha tidak ko maha porsyaw tay songon nahit na tidak kon nidongata saha porsyawn di sadok portibion rap mahita madok. Aw porsya. Nato mo Aw porsya di Jesus Kristus anak ni debata Jakoba na sesadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siya to di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaw na berlit di panghuman di silatus na matetarpazal ibanda di hao pinarsilang na tua tuban waturu dung ditanam na mula mangulu di hari patuluhon na mana itu surgo la hundul tu siamun ni debata Jakoba amane pargugun na so atudusani di sima ibana kay mamulak sogo tutanon manguhumi halak na mangulu doho na mati Aw korsia ditoddi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panehla Kristen akka nabadia doho dihasisaan ni dosa doho dihatai namaka mula mangulu sugup dagun ni halak nang mate doho dihanguluan na surasuda. Amin. Sunggul-sunggul di parpungan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus tikyon na parjulu patupotado ulaw na badia di tonga-tonga ni parpungwata tikyon
songonoma patordingna Roma andon ruas ni huria tujolo madapoton opat meja inganan ulang nabadia dua manod di garejaon sada di koridor dohot sada di gedung sekolah minggu lantai sada moladong amanami inanami ruas ni huria nama dohoti parmingguon di gedung lantai 2 gedung sekolah minggu lantai 2 tutoru manon rab dohot na di koridor mangaton panganan parpadanani napaduahon di hari Minggu tanggal 2 April 2020 sada di parningotan hari hahehion ni Tuhan Yesus manang Paskah parjulo dihobasi huriatta do ulaun nabadia di parmingguon jam 10 sada marhata Batak dohot di parmingguon jam 10 nom marhata Indonesia ganup dung sipul acara parmingguoni di patupamay tuak kaamanami inanami nang naposo bulung nasobui maddohoti ulaun nabadia di bagasan ari sadarion parmingguon di hari Minggu masuk songot tiki nasomal di pamasa huriatta songonima sunggul-sunggul di parpunguata nuaing taparadi maruhata payuhutihod pardangolan na tinahon ni Tuhan Yesus humokopita hama kadongan ruas na hinahulungan ni Tuhata nuaing masuhatta ma parningotan panaunon ni Tuhan Yesus di natarpajali mamorsan sahita marsinggang mahita di adopan na di bagasan serep ni roha pahohom maroham ditoru silang ni Kristusi huhud pasesahon sudi dusam ay mudar ndadurusi mudar asiniro hadoi bugang nai pamalum hodoi ay idama tunghosahan ado ditahi akasituan ni natoropi nunga majojo na sida parsilakon ma parsilakon alay anggo Tuhani say mauhomdo dang manang makuling pamanganna songon biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan paingot-ingot may asa diho tu palnahi maride mahita dungi di pasahat ma Jesus tu nasida asa diparsilakon jadi laus Jesus sadiri do mamorsan hau parsilangi torop do halak namang huton ibana
nang aka buru-buru na manangisi jala na mga dungi ibana. Jadi didopakon Jesus mana sida nin nama. Hamu aka buru Jerusalem, unang maaw tatangisi hamu. Dirimu na dohot anak kamu nama. Hata apul-apul doi. Asaw nang marsak kita paingot-ingot si taonon ni Jesusi. Alay ta arsak ko madusa dohot pangalaw siyotay. Gano pari kuhut pasesahosa. Ay si taonon ni Tuhani. Gabelas ni rohat tadoy. Ay tupal durii. Gabe tupal hasonangat tadoy. Alay ditogihot dope dua halak nari parjahat si pamateon rab dohot ibana. Asadung sahat na sida tuduluk na margoar Golgata. Lapatan na partakurahan di parsilakom maibana di si rab dohot akka parjahati. Nasada tu siamunna, nasada nari tu habirangna. Jadi didok Jesus mah ali amang marpamuhati maruhammi dan nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidai totong do makuling hata pengudian sia Jesus ay nang pehatsit pabahenan niaka nama Musa ibana alay diudihod do nasida tu amai ise manatuk madok songoni dang marnamotok holong ni rohani Jesusi tung bidang petao ubidang dope holong na bagas pe lauti ubagas dope asinirohana tibo pe langiti adul tumibudo pangajuan na tu aka partusa. Alay di surat silatus ma sada buah-buah di palohok ma tuhawi odo hatana Jesus halak Nazaret rajani Yahudi. Jadi torok majahudi na majaha buah-buai ay jonok tuhutaido pamajalan ni Jesus jala tarsurat doi di hata Hibir di hata Rom dohot di hata Gorik dungi didok akasituan ni Yahudi ma tu silatus unang surati raja ni Yahudi alay nanidok naiman yan audo raja ni Yahudi dungi dia lusi silatus ma na husurati nang tarsurat doi asa dung dipersilakon akka soldadu ibana dibuat akka nasida ma abitna diparo pak mai diganup serdadu sabagya be dukon ni sape-sapena anggo sape-sape dang marpajaruman na ditonun sabing doi gabe masipado hammanasida unang mataribahion martodung mahita taringot tusi manang diise jadi jupang ma surati na madok dibagi nasida do abitu todung do didabu taringot tu sape-sapekku. Alay dilialeayak kana mamulusima ibana aka dipaileng-eleng uluna madok eho na mangalohay joroi jala pajong jokos sa dibagasa tuluari palua maatong dirim
molo natutuho anak ni debata mijur maho sian hau pinar silangi sumatusido pangaleyai ni akasitua ni mahalim si boto surat doho situa ni bangsoi ai di dokbi yana asing di palua dirina sotar paluasa raja ni Israel do ibana atau mijur ma ibana sian hau pinor silangi asa porsia hami di ibana laus songonido pangaliyai ni panamuni narap dipersilakot dohot ibana adang Kristus iho palua madirim nang hamiak tong alai dia lusi dongan naido ibana dipicang mah nin nama dang dihabiari ho HP di bata atik perak hona uhum hita uhum nati gordo natu hita ay tajalo do uhum ni pabahenata alayang go ibana dangadong diula nasoture laos nin nama oh Jesus ingo tau iya dung sahat to di harajaumi gabe ninna Jesus ma madok ibana situtudo na hudoko tuho sadariod doho rab doho tau di paradiso tu parjahat na disiamun na do di dok hataon alai doho do tuho tuau tuhita dang olo matsohot mual hanguluani mabaur do pasu-pasu na tu akan olo pau bahor roha atik pe di tano ontar bige suarai alai anggo isina nungasahat tu paradiso surgo hasonangani atik pe di hawido pe parjahati gatung alai di pauba rohana nungasahat to dina tu paradiso di baheni songon nabongot dosa itu portibion markite sian sadahalak jala markite dosai roh hamatian tu saluhut colma ala sudi nasida mardusai alai gabe di pitori di bata nasida dalam basa-basa binahen ni asini rohana hinorhon ni panobusyonna di bagasan Kristus Jesus ayargado hamu ditubus di baheni pasanga pamuma de bata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to dibuna ay debatado napunay amen taparadima hamulation ni rohata marhite peliata
ameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Priani Tuhan Yesus Kristus na marpungu di bagas coroon dohot dia kajabu, ia hatani di bata tu kita saluhut na di ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, di mana nienet sian Evangelium Lukas bindu 20 mamuka sian ayat 44 rodi 40 hujahahon ma di tonga-tongata tapa ihut-ihut ma di bagasan roha. Jala marea pukul 12 songgop mana holom tu sandok tanoi saha rodi pukul 3 ay makolom matani hari i. Jadi maribak mahire-hire na di bagas joroi bola 2. Dungi marsuara na gugu ma Jesus nin nama amang tu bagasan tangammu ma hupasaha tondikku. Jadi dung didoki tosma hosana. Marnida nama sai let nani dipuji ma debata nin nama tutudo halak natigo roha doon. Jadi sudi na toropi na marluhut may notdur masih topu andorana marnida na masai los mulak ma imasahatna. Urian itu kan Yesus Kristus ia sada tanda manang simbol na sentral di hak Kristenota ima silang. Salah satu simbol tanda yang paling sentral di gereja kita adalah salib. Dingkan dora taparata aha dosa sitongna dimulana hau parsilangon kayu salipon. Anggo dimulana ia hau pinarsilang ima bentuk hukuman mati na tinotopon ni pamareta Rom tua kaparjaha na sumalin tua kapemberontak. Jadi dapat pamareta Rom adong dosada cara mamusa pamatehon na kaparjaha na sumalin ima dipajalhon tuhau digatukon dijomur di dadang nyari sampai mati sadiri. Marsahit pamatangna manaon aledoho los sekalian dipaila dipaura. Dijolo ni natorop do dipatupa pamajaloni asa diberek kala asa sudedo hok mangaleai. Jadi tersiksa lahir dan batin. Bentuk hukuman si songonido na dihonahon nasida tu Yesus. Alanido anggo di rohan ni natorop maceleado mate dipajal diparsilakon. Ima salah satu bentuk kematian yang paling hina. Mati disalib, digantung di tengah keramaian. Alanido di Galatia tolu ayat 10 tolu. Nanienet doisian 5 Musa 20 sada ayat 20 tolu. Adong do hata hona bura do ganuk na targatung di hau. Terkutuklah orang yang tergantung di kayu salib. Mangihuton pikiran na torop halak na digatukon na dipajali akan na honabura doi. Alani lehasi tutu. HP los uhuman pamajalon manang penyalipanido di bayan nasida tu Yesus. Anak ni debata tuhatai. Alani amang inang aha manabui buat tota gabi si pahusor-husorom di parningotan ari hamamatini Yesus sadarion taringot tu hau pinar silangi.
Aha dosa sitong na hau pinarsilangi, apakah sesungguhnya salib itu bagi kita yang sekarang? Anggona jolo bentuk hukuman mati doi na tinototpo ni pamarenta Rom tuaka parjahat, tuaka pemberontak. Na parjolo tanda si tao non ni partigor do yang go silangi nuai. Salib itu adalah simbol penderitaan orang benar. Somalna molo taulan na dinggan, taulan na sitong, sonang dongoluta. Baliksa molo taulan na so uhum, taulan na jahat, susah do kita. Ima somalna. Ale adong do hape tikina molo niula na sitong, niula na dinggam, gabi mao, gabi susah ngoluniba. Gabi manao na haci iba, gabi mangai. Ido si taono ni Jesusi. Ido si taono ni akka panurirangi. Ido si taono ni akka aposteli. Jala ido si taono ni huria sepanjang sejarah. Menderita karena benar. Anggo somal na parjahat do na di gatukon, di pajalkon, di hau pinarsilang. Ale anggo sahaliom justru orang benar. Anak ni debata. Naso mardusa. Somal na lau manguhumi mamunu aka parjahat do hau pinarsilangi. Ale on lau manguhumi mamunu partigori. Bahkan mamunu anak ni debata. Dangadong na jahat di ulah Yesus. Dangadong dosa di bagasan Yesus. Ale ikon mangai, ikon manaon ibana di hau pinarsilangi. Tarida doi sian pangokuhonon ni induk ni soldadui let nani. Dibereng imana masongoni parmate ni Yesus ruar masa ada panindangion sian bagasan rohana tutu halak na tigo roha doon. Dung dibereng imana dipanot-not imana bogi ni Yesus. Dibereng imana sikap ni Yesus nagatung di kau pinarsilangi ruar ma sian bagasan rohana tutu halak na tigo roha do halakon. Gabi muba malapatan ni silangi. Gabi muba malapatan ni silangi. Dang haleao be silangi. Hamuliao do hape. Dang tanda hajahaton hape silangi. Justru tanda si taonon ni partigor do hape silangi. Alani amang inang. Molo disada tiki. Taula na sito. Gabi mangai hita. Molo disada tiki. Tapa jongjong hapor siota. Gabi mangai hita. Molo disada tiki tayhuton Jesus. Gabi susah ngolutna. Unang marsak kita. Unang mundur. Unang morong-orong. Marlas niro kama kita. Ala nunga taruli hita. Di sitaonon ni Kristusi. Namate. Dang ala ni dusana. Ala ni hasitongan na, ala ni hatigoran na do. Ala ni, ganut tabereng silang ni Tuhani. Setiap kali kita melihat tanda salib, marilah kita camkan, ini adalah tanda penderitaan orang benar. Tanda penderitaan anak Allah. Jala ditogihoni do kita, asa kita unang mabiar. Unang mabiar mangadupi hamaolon, manang hasusaan, pakorhon ni hatigoran, manang hasitongan, manang haporsyota. Nakin nga hudok kami somal na molo taula na sitong, taula na dinggan, sonang do nguluta. Aleadong do tikina, taula na sitong, tapajongjong hatigoran, gabi susah kita, molo masa iyamanginang unang mudur, unang marsak. Unang morong-orong, unang marmungut-mungut, marlas ni roha makita, ala nunga taruli kita, di sitaonon ni Kristusi. Imana parjulo.
Napaduahon ahado silangi di kita nuaeng. Ima tanda pamelehon diri nasun nakibul tu debata. Tanda pamelehon diri, tanda sumeahon diri nakibul tu debata. Simbol penyerahan diri total kepada Allah. Holan sada do ulaon na anggo di rohani Yesus ima mangulahon lomo ni rohani debata. Alanido di porlak Getsemane martangiang Yesus si mando ndada lomo ni rohaku lomo ni rohamdo na ikon saut. Alanido tabigi nakin suara ni Yesus na mando ali amang tuhoma hupasaha tondiku. Di pasaha Yesus sudah dirina hosana masa depanna tu amai. Jala kita pe si ihuton ni Yesus ditogihok kita asa kita pe asa tapasahat tapi lehon dirita nguluta masa depatta tu debata. Amang inang anggo hala na porsea moloneng mudum iraneng mati do rajumonna pasitutuonna pasahaton diri andorang somudum hera pasahaton diri halak na neng mate. Alai molo neng mate ibana hera neng mudum do hilalonna pasahaton ibana dirina tu dibata. Dohot hata na asing ditogihon turpu sadarion ditogihon pesta paringotan hama mati ni Yesus sadarion do asa kita pe asa tapasahat dirita. Tapasahat masa depatta. Tapasahat sudi ngolutta tu dibata di sudi kondisi dohot situasi. Dakolan lau mate kita pasahaton dirita, pasahaton ngulu nang masa depatta. Ale di sudi kondisi dohot inganat do. Alanido ganup tendehon buku ende 460 ayat sadai nunga ro au otuhaku tuhau pinar silangmi hupelehon madiriku upa halu jawmi. Atuau nilas ni rohaki ay hibul dohu pelehon nasa diriki. Dakolan lau mate kita mamelehon dirita manginang. Di bagasan ngulutta siap hari ikon tapelehon do dirita tu dibata tapelehon masa depata dohot saluhut ngulutta. Anggo di rohani natoropi ngasai be Yesus. Anggo di rohani akka malini akka siboto surati akka soldadu Romai ngasai be Yesus ngamate ibana nga berhasil benasida pamatehon ibana ngatamak be riwayat ni Yesus ape dang na di bagasan pikiran ni siboto surat akka malini nasaud di hari patuluhon di pangulo di batado Yesus anak nai. Dang marujung hape ngulo ni Yesus di Golgota. Marhides yani dapot kita masada sitiopan. Ia masa depatta dang di tangan ni Portibion. Alani unang mediar kita tu Portibion. Unang tu Portibion tapi lehon tapasahat dirita tu di batado. Ala terbuka do masa depatta di tangan ni debata. Kita dipanggil menyerahkan hidup kita, masa depan kita bukan kepada dunia, tetapi kepada Allah. Sebab di tangan Allah masa depan kita terbuka. Alanido di hari Paskah sadar majolma dang marujung hape ngulu ni Yesus di Golgotai. Alani unang mabiar kita mando di bagasan tangyakta, unang mabiar kita mando di bagasan tangyakta, ali di bata tuho mahu pasahat tondiku, tuho mahu pasahat osaku, tuho mahu pasahat sudi rumah tanggaku, tuho mahu pasahat sudi masa depaku. Ala di batana mangulu, di batana sun, di batana gok huaso doibana, nabui menjamin ngoluta. Napa tuluhon? Ahado silangi di kita numaing.
Tanda ni holong naso marbatas top holong naso marhaujungon do silangi. Tanda ni holong naso marbatas naso marhaujungon do silangi. Anggo dimula nai tanda haleaot doi, tanda hajahatot doi, tanda hukuman mati tua kapar jahat doi. Ale dibain Yesus silangi gabit simbol gabit tanda holong naso marhaujungan. Ditiki gatung Tuhan idikau. Hok do Yesus Tuhan parholong roha. Gatung ibana di hau pinar silangi di labakon tanganna do hok sima jojakna alai anggo holong ni rohana dang moru. Uju gatung imana uju tarpajal ibana tongdo di sarihon ibana inanai. Tongdo di sarihon ibana sisian na hina holongan nai. Uju gatung ibana di hau pinar silang tongdo ditangyakon ibana hasesani dosa tuakan nama Musa ibana. Dang margugu HP akasi taononi mambain Yesus. Gabi paroha diri lama gabi parjahat. Gudang dohala gabi jahat ala pahat situ dihilalai ibana. Gudang dohala mardosa uju mangai uju susah nguluna ale marhite barita sadarion dipaingot dotu kita dang marujung dang mago holong ni rohani Yesus nang pe diparsilakon ibana dang jadi HP bahenon sitaonon parsahiton hapuguson, hapuncungan, gabi alasan, mangagohon holong. Dang jadi HP bahenon sitaonon, hasusaan parsahiton, nang hapuncungan, gabi alasan, mangagohon holong. Aladi amang inang, tugita halak Kristen, macai las rohata mamereng dohok mamake gombaran ni silangi di jabu di mobil di gabi koru-koru taingok ma tanda ni holong do HP holong naso marhujungot do HP silangi alani muladong hala na mamake gombaran salib na say mamasang gombaran salib di jabuna alai holan diri na diri do di sarihon. Aralo doi. Ala tanda holong do salipi. Ala ni ganup tajalo roti dohot anggur parhitian ni daging dohot mudar ni Tuhan ni taingok ma daging dohot mudar ni Tuhan parholong do na tajaloi dang Tuhan na egois. Dang Tuhan paroha ahud satabi. Ale Tuhan parholong. Bahkan Tuhan nat say toktong holong na nang petar paja libana. Alani amang ina. Ganup tabereng silangi. Ganup tabereng silangi. Taingok ma. Tanda ni si tonon partigor doi. Tanda ni pamelio diri na hibul doi. Tanda ni holong naso marhaujungot doi. Tanda pardengganan ni dibata dohot hita jolma. Amin. Martangiang kita. Mauliate ma Tuhan. Di paluasoho kami marpungo di bagas joromon dohot diak kajabu nami. Lomar ningot hama matemi manubus hami sian dosa sian gomgoman ni sibulisi pola mate tarpajal doho ali Yesus Tuhan nami kolan lau palu hauk kami sian dosa nami pading gaton parsoran nami doho di bata amai
mangalehon tu kami hasesan ni dosa. Ganup huberek kami huingot kami silang mi Tuhan, paingot mahami, tanda ni si taonon ni partigor doi. Asa kami Tuhan, molo disadatiki ikon adupan nami hamaolon, ikon susah kami, ala ni hasitongan, ala ni hatigoran, ala ni haporseaon. Aso nang marsak kami, unang mudur kami, ala sa marlas ni roha kami, ala nunga do kami taruli di silang mi. Ala paingot do kami Tuhan, ganuk huberek kami silang mi, tanda pamilehon diri na sun nakibul do itu de bata. Asa kami pe Tuhan di bagasan ngulu nami siapari. Say toktong huseaw kami, upasahat kami, hupiliho kami diri nami, ngulu nami, masa depan nami. Tutangammu. Adi tangammu do ali di bata ngulu nami, dohot masa depan nami. Pahot haporsion nami. Alelos paingok mahami Tuhan, galuk huberek kami, silang mi, paingok mahami tanda holong na somar haujungot do silang mi, dang mago hape holong ni roham nang pedi parsilak koko, hami pe Tuhan, molo disada tiki, maol ngolu nami, marsakit kami, gale pamatang nami, urangak kami, asahot hami, gabi anak komu, nah mangulu di bagasan hakolongon. Atong Tuhan, mauliate mahupasat kami, ala di bagasan sadarion. Dileko kami Tuhan mancalo, daging dohot mudar ni Kristusi. Leon madi kami habaranion lo manconohi, meja parpadanan nabadiai. Leo madi kami ganup tondimi tondi porbadiai. Bay mahami Tuhan sakabona doho di silang mi. Asa dohot hami Tuhan nang sakabona doho to di hakeheom musugut. Pargogoy hami manuhu silang na pinasaha mo to hami be. Asa taruli hami Tuhan nang dihasonangan hadameon dohot hamulyaon si papataran musugut. Di bagasan Kristus Jesus, Tuhan si kop-kop hami. Amin. Kurian itu kata tapasahat mapiliata uhud maret de mahita. Sayang
Kuriani Tuhan Yesus Kristus, sebelum masuk kita tu sakramen perpadanan nabadia na parjolo di langgatan do kita majalo roti dohot anggur parhitian ni daging dohot mudar ni Tuhani di langgatan na di gerejaon di siamun nami ma dohot di siambirang nami di koridor dua halak pandita dungi sahalak manon siak kami na membagi roti dohot anggur di gedung sekolah minggu lantai sada. Ruas ni huria anon maju langsung dua baris na di gerejaon mulai siap pudi di siamun dohot di siambirang. Dipiki maju boy ma dibuka masker langsung ma di jalo roti los dipangan ma dungi di jalo ma anggur los dinum ma dungi di pasahat ma pilihan dungi di adong do inganan anon mamiakon seloki na habis tapake songoni mat partording na mengalir do kita anon terus mardalan dang merkelompok-kelompok tapahoho marohata asa masuk kita tu ulaon parpadanan nabadia mared de mahita. Yesus nama morsa dosa ni portibion pangonu kami Yesus nama morsa dosa ni dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati muna dohot roha muna marhiti-hiti Kristus Yesus amen martang yang mahita ali Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua ginjang asi roham topok mahami na pungu di son andorang hupangak kami anon parpadanan nabadiaon lehon maton di porbadia tu ganup kami asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di kami asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makop-kop kami pargogoy mahami matsuadahon diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului say taiti maroha nami asa lamalunguk kami tu banua ginjang asa say masihol kami paima-imahon haroro ni Tuhan Yesus amen. Kita aka nap naung pinarhamaw ni debata ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiai di baheni tatimbang majumolo manang natau kita marulaon nabadia asa unang hona uhum manang ise sian hitaon ay hola naunduk roha jala manosoli rohana ala ni pambahenan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsia di hasesan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus
ido na tau mangaton parpadanan nabadiai alai akan nadoho marulaon nabadia unang be dioloi sibolis unang be didadati mardosa tung padaw hamu marohamu na siani tung gotapon hamu mahosom doho late ni roha alai paingot-ingot hamu Tuhan Yesus Kristus nong mate jalan nong mula mangolu humopkop hamu asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiai dibaheni tatak kasih majolo rohat tabi jala alusi hamuma suku-suku non jong-jong mahuria di parhatutu rohamdo halak pardusa hosian hatutubum dohot ala ni pangalosim di pati ni debata molo di parhatutu roham do maulu namarsa do roham ala dosami jala dipangido roham nang malua ho sian dosam molo songoni roham do maulu di parhatutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana nong mate doho mula mangulu humopkop ho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham do maulu ulu doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akut ni ulu doho mardinggan dohot halak na mangar sahiho jalan ulu doho manesa dosa ni dongammu songon na pinanghido roham sesau ni dibata sudi dosam molo songon ni roham do maulu atong tapaunduk be marohatta jala tatopo ti madusata igutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus halak pardusa gudang dohami ay jod-jod hulaw si hami patikmu amado hona uhummu hami nuaeng dohot sogot molo balos honon mutu hami hombar tu pambahenan nami i alai ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nong nilehonmu humopkop hami ala ni i umbaken nahum hami manghido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesa masudi dosa nami jalalehon ton di porbadia tu hami asa margugo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham saliling di tanoon do pehami amen atong hamu akan na manopoti dosa muna jalan na mauwas di asini rohani di bata say saha matuhamu na hinaporsyaon muna mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudo tuhamu posma roha muna nunga sesa dosa muna marhiti-hiti guar ni di bata ama anak dohot tondi parbadia amen ali aman nami na di banua ginjang say pinorbadia maguarmu say roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang lehon matu kami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unang kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ay kodo napuna harajaon
dohot haguguon, rodi hasangapon, sa liling ni liling na. Amen. Pudul mahuria. Maredde makita u Jesus nong sineat di hau pinarsilang. Atong tangihok kamuma tona ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai ujud tarjehe didok mau liate dungi diponggoli mai diparlehon matuaka sisianna hugud madido jalo hamuma jala pangan ma dagik kudoi nanilehon tu hamatean humopkop hamu bek kamu masongon i bayan parningotan muna diau jala dungsun na sidamangan dibuat mapanginumai didok ma mau liate dungi didok matuna sida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon marhite hite mudarku nani usehon humopkop hamu baken hasesaan ni dosa muna saya baik kamu masongoni baken parningotan muna diau atong Roma hamu nungaradi sudi ida jaladai hamuma dengan basani jahuba Roma ruas tujolo ukut maret dehita. Yesus
tapahohoma satokin manginang paimahondong tanda di gedung sekolah minggu. Tapaunduk marohat tamartang yang maitang. Puji ma Tuhan di bata ali tondiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ali tondiku, jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dusam sudena, jala ibana pamalum akasahi musudena. Ibana paluahokon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asimi roha. Para si roha jala pardinggan basa do Tuhan di bata, lambat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibahen tu kita na hombar tu dosata, jala dang dibaloson tu kita na hombar tu hajahatota. Songonasi ni roha ni amama tu aka anakon na do, asi ni roha ni Tuhan di bata biakka na makabiari ibana. Nungatakas di patuduhon di bata holong ni rohana itu kita, dinamate Kristus, humopkop kita, uju pardusa dope kita, atong dalam malua makita nuaing sian rimasna, dunggabe parpitor kita hinorhon ni mudarnai, dibaheni, sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pambahenaku do Tuhan di bata, olat nyon rodisa liling ni liling na. Amen. Maredde makita buku ende nomor sia ku puji holong ni roham. Tatang yakon ma piliata ali di bata amanami na di banua ginjang hodo haroroan ni saluhut selehon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasiak kami pilihanon patimbulkon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion bukai marohanami marhite-hite tondim asalam hutanda hami gudang ni silehon-lehon mitu kami asalam girgir hami mando mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata aman nami na marhabangsa di atas ni saluhut ngapatarhui dahami holong ni roham na gudangi gumodang doi sian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina ni di ianakon na tung nasotar timbang do gudang dohot argani si lehon-lehonmu di kami ay anakmu nasasadai disuruh hoga bijolma
manaon pardangolan ica-ica dohot pastap-pastap, gabetar pajal ibana jala tu hamatean kumopkop kami. Mauliate maroha nami, alanong sae utang nami, jala malua kami sian dosa, sian hamatean, dohot sian gom-goman ni sibolis. Ala ni ipujion nami maguarmu nabadiyai, alanong dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, nong mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Mauliate maroha nami tuho jala pujion nami mahoro di saliling ni liling na. Say tatap mahuriam na hinopkopmu jala na pinapungupungum. Say pahot malihami hasesa ni dosa dohot dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiai mahami, asa tarbuang ho hami tu banua gijang, pasaor kon hami tu akka nabadiai. Say bunu jala parsilak ko majol manaburuki, dohot sakap-sakap naroa na dibagasak kami. Asa unang marlindang hami mandapoton ama na di banua ginjangi. Upasahat hami madiri nami tuho, jala huleo kami maroha nami bahen ingananmu. Alanong dihop-kop ho hami, diho mahami, jala ho di hami. Say unang loas hami sirang siyak ko, dongani mahami jala saur maho tu hami. Say patugu maho porsyon nami tuho, asa hot lakka nami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti maaka ruasmu na mamaritahon lakka nami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti maka ruasmu na mamaritahon holong ni roham dohot dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami dohot raja nami. Say asima roham, ingok mahami dihasanga pomi, jalabuan hami tu hasonangan na di lambung ni damang. Ali aman nami na di banua ginjang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang. Lehon na tu kami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian amat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasor kon ma damena tutonding. Manihita sa luhut na sa itong mata jagahon akipason.